Foila cúrur mazé aijja 2025 Jular 25 tarík, aijja jumar din, ei hísabe gura duniyar kune kune asé de Rohingya baf bái ma boin beggúnore ar fúniya samin beggúnore dase juma mubarak zanai. Tar baade ze sualan one goijjó, e sualan beci kothin sual. Bout dhilla hotá ibar bútore asé, ín dase 2, 4, 5 minite hoiyóre hono furai no faribó. Tar baade yó zeddúr baiththá gorí hoi fare, índilla hoibolla kucíc gorí onora muúntu hoitám saidde ki buli hoilé, bortoman halote házerar mazé Rohingyar halot beci hóraf, ground or mazé beci hóraf, Arkanor bútore, Bangladecor mazé yó hóraf, índilla alomi torori yó hóraf. Ki hóraf mani, ér bútore honó uggwá munazzam cokolor mazé ekkán jinis dase ói fare de índilla surot hal dahá no za. Hár zagar mazé mayusi, mojburi, muckilat, hár torofor mazé siyasi, safarati ar enkelabi, hatta dujide party, hár jinis beggún dase, ín beggún zar zar bottitte dase dicáhara óiyola obostár mazé ze ziyán fai yían dase gorát asé, yían Allar hukum, cúkuriya. Kintu do manúic doriyat fori zaibói goi zendilla háte hát baijja basibálla buli índilla gorát deriya. Toi ei hísabe zetará ziyán gorér yíanore añára hóraf hoi no faijjum. Toi ei hísabe ei musalsal torori zetodin añárar uore zulum solibó, etodin foijjonto añárar índilla mehénnot ókkol, kucíc ókkol, torika ókkol zahér ói tákibo. Toi Allattú ziyán monca asé yían óiyore aibó, baki añárattú hékmote amolir sáte dase, akole solim loiyore dase, añárattú Allar hukumore, huzuror torikare samne rakíyore, etedalor uore dase nizor zomin loiyore borabor fit óde, índilla obostár mazé siyasot, safarot, enkelab, hátiyar, tar baade insani ham ín gorí zon foribó, ziyán dase honodin boni no fare. Zetodin zulumottú añára uddár ói no fari, zetodin añára zomin añára no fai, zetodin añára hók añára no fai, etodin ín añárattú gorát foribó, kiyé zaniyóre goríbo, kiyé no zani goríbo, toi kintu ín solat tákibo. Toi ei hísabe yíanor uore dase añára mayus ói no faijjum, yíanor uore añára dase ei amma doriyóre dase ezon arzonore galali goríyore dase weapon goríyore afosor mazé hujja diyóre añára dase cóktire zaya gorí no faijjum, e hotán age demagor mazé rakó. Ehón asól hotá ziyán sual tui goijjó, yíanor mamala óilde ki buli hoilé, Rohingya koum zibá niki asé, ér bútore zetará niki ehón activist ókkol asé, party ókkol gorér, siyasot gorér, safarot gorér, hátiyar dujje, tar baade duraduri gorér, dec bidecor mazé solafira gorér, ín beggún manúic ódde, ín beggún goinna manúic ín. Ín gúri gari óre 100 zonor bútore. Rohingya koumolla activity gorédde manúic ín, duraduri gorédde ín, nam dóriyoré, party banaiyóre, kisim kisimor torika loi, level loi, duraduri gorédde manúic ín 100-or bútore, 100-ottú aró beci no óibo. Gúri gari manúic ín na. Gom goillé yó ín gorédde, hóraf goillé yó ín gorédde. Ettefak goillé yó ínor duara ói foribó de ettefak, na ettefak goillé yó ínor duara na ettefak óibo de. Toi yían óilde asól hotá. Kiyólla añárattú manúicor obab asé. Kahátu rejjal hoóde, kahátu rejjal hoóde, buzóiya akolmon manúicor obab. Etolla ze zeddúrot asé, eddúror mazé ziyán zane yían loiyóre ehón dase gorát zedilla dahá za. Toi yían dase añára siyasotor mazé aijjó bolugiyot hásil no gorí de etolla buli añárar maincé lekáfora goijjé de ín o, lekáfora no goré de ín o. Duní zonottú dase ehón búl ókkol ór. E búl ínore dase siní faron, búl ín siníyore yíanore tosí gorí banai lon, yían óilde akolmondir hotá. Yían óilde asól foóila ferfar buzón foribó. Zominor hálot buzón foribó, koumor hálot buzón foribó, ducmonor hálot buzón foribó, añárar joddojohodor obostár hálot buzón foribó. Añárar Rohingya koumor komzuri ki, Rohingya koumor takot ki, cíkkito manúicor meyar ki, elóm no táile hélom asé de manúic ínor meyar ki, awam báiyor meyar ki, ín beggúnor modde nozor rakíyore añárattú dase kissú ekkán fáisala gorí búmika zon foribó. Añára mayus ói no faijjum, kiyólla Allaye dase añáráre musolman hísabe banai de hísabe, Allar wahdaniyotore biccác gorí de hísabe, Allah gaibottú modot gorí de hísabe, Allaye dase emtahán lo de hísabe, añárar uore kiyamote sugura óile yó, añárar uore házaro muckilat aile yó, añárattú ódde nizor wujud adde bakalla, nizor mulk millotor salamotilla, añárattú hámica fikir gorí zon foribó, ham gorí zon foribó, joddojohod gorí zon foribó, zetukkún foijjonto Allaye añárar niyotore sai, añárar eklasore saiyóre, añárar joddojohod adde kurbanire saiyóre, añárar hálotore bodoli no de. Incáallah, summa incáallah, Allaye hámaha bodoli dibo. Zodi uggwá koume nizor tokdirore fáisala goríbolla zodi kucíc goré de óile, fáisala goré de óile, yíanor mazé sóhi torika loi joddojohod goré de óile, Allaye hámaha yadullahi alal jama, Allaye dase rahámot goré ítarare, ar ítara kamiyabi ó. Yián hoitám sair. Te ab siyasi hotár mazé aiyí, Ziyán niki one hoiyó, ehón U Shwe Maungor party, Arakan Rohingya National Congress, ehón Nay San Mya de Thankingor party, zibá niki Arakan Rohingya National Council buli duwá party, ehón dase beci duraduri gorér de dehá zar. Toi duraduri gorér, mehénnot gorér, media mazé aiyér hísabe zani farir de eriya. Toi tuáñr foila sualor juab óilde ki buli hoilé, na Shwe Maunge, na Thanking Nay San Mya tará ziín niki joddojohod gorér, éçe ítara añáre dawot no de, bolke añáre ítara no zanaiyó, no fúnaiyó. Yiánottú añí dase lataaluk ar kessú hoi no fari, kintu dase tará ki gorér no gorér, iín dase mediat de oinno báindottú tura mura fúinni de asé, fúni de asé, eddúra. Tará añár loi honó mocuwara no goré, añáre mocuwarar kabil no buzé tará. Te hísabe yíanor mazé honó añár kusúri nái, taráró kusúri nái. Taráttu añáre yíanolla mustahek no buli mone goijjé de hísabe yían tarár faisala. Añáre no dhake de hísabe kiyólla añáttu zon foribó, eén hoiré añí bola zuri gorí aiyór no, kiyólla za kessú óibo, iín koume zanibo, koumor taallukat, koumor support loiyóre ham iín óibo de. Te hísabe U Shwe Maungor party mazé añár loi honó mocuwara goijjé de nái. Endilla Nay San Mya Thanking tará añár loi mocuwara goijjé de nái. Bolke ítara duní zonore añí bála, tiní zonore añí bála gorí siní. Ar zeto zon Rohingya koumor aksoriyote ehón netritto activity gorér, iín bekkúnor homot de beci añí siní, tará añáre yó siné. Te baharhal yián honó boro hotá no, one sual goijjó de añár loi mocuwara goijjé né no goré, añáre dhake né no dhake, de yiánor juab óilde tará añáre no dhake, añár loi mocuwara no goré, añár haron no de. Bolke ítara dase Nay San Mya tará Thanking tará ham iín gorér de prai bosór der bosóror bútore bútore raz darana hísabe honíkkare ítara no zana. Zitarare tará biccác goré, tarare ítara mane zanaiye dhake endilla ya. Yián óilde tuáñr foila questionor foila ebtedai sualor juab. Ab hotá óilde ki buli hoilé ehón nam óilde ekkán ARNC. Mani óilde dui dhoilla, party óilde duwá. Uggwár nam óilde Arakan Rohingya National Congress, ar uggwár nam óilde Arakan Rohingya National Council. Te ehón marketor mazé hotábattára soler de ítarar sombonde, eçe kiyé galali gorér, kiyé thokeng gorér, kiyé wepen gorér, bout dhilla mamala ókkol ór, kiyé dormiyani rastar mazé soler, endilla obostar mazé asé. Te añí beca beci afsus zahér gorí de ki buli hoilé, añárar ei cíkkito báiyain ín, Thanking, Nay San Mya, U Shwe Maung, ítara mane koumolla ham goríbolla dil asé. Toi ei hísabe ehón tui hoiyó fán Busidongor mazé beci zulum ódde, Busidongor ei mane manúic ókkole duk fadde hísabe taráttu dil beci fúre dóit fare. Etolla Arkanor 17 wán thaunor mazé ei Busidongor manúice ei party ín gorér de dehá za. U Shwe Maung yó Busidongor, Thanking Nay San Mya yó Busidongor. Te tará leadership de yián dehá za, kúci lage. Ziyót zulum beci ói, yiántu dase protirod mani muzahamat de eriya. Te muckil óilde ki buli hoilé, añárar báiyain ókkol aijja etodin lóti ham goríyore, ótoba de ham goríbar somoi búl gorí boi táke. Onekkán ham goríbar somoi ekkána tojoziya goríyore, lila goríyore, history saiyore ekkána tará ham goríbolla no sa. Ekkán nam hoóde yián beci dami jinis. Nam hoóde yián ekkán label, nam hoóde yián ekkán signboard, nam hoóde yián ekkán bouta. Te etodin baade tará edúkun manúic ókkol dec bidecottú giyé, Amerikattú giyé, Yuropottú giyé, oinno oinno zagattú giyé, Bangladecot ziyóre kemot giyé, itará ham gorér, edúkun cíkkito manúic ókkol asé buli hoór. Te itará bekkúne mili zuli ham goríbar de ottór mazé ekkána tará namman dito te tará báfi no sa. Barbar nam dibar somoi tará búl goré. Ehón ebbar búl gorí diye. Kiyólla buli hoilé, Arakan Rohingya National Council zibá niki tará banaiyé, ibá daste age ózode ARNC hísabe U Shwe Maung 2021 or mazé daste Arakan Rohingya National Congress hoiyóre banaiyé. Congress hoiyóre banaileyó, council hoiyóre banaileyó, ahérote siyasi de to larar amfam báiyain de daste forók gorí no faribó. Hotá buijjó né? Nam óilde ekkán. Tóile Arakan Rohingya National Council dibar age Thanking adde Nay San Mya ottú adde tará fartitte báfa moitto de endilla ekkán nam honó asé né nái age. Ítara yián no báfe. Te ehón ítara no báfiyóre tará nam yiánoré daste elan gorí félaiye, Arakan Rohingya National Council. Te íba donor mazé tuáñr daste U Shwe Maungor group zibá niki asé íba hoódde, íba to añárar name. Añára to yar age 2021 ottú lóti plan loiyóre daste íbar bútore bútore ham gorí aijjé añára Arakan Rohingya National Congress hísabe. Aijja añára gorí de plan program íbare thaniyóre añára to ere banailam de añárattú uggwá daste National Congress óibo, ar íbar leadership zibá táibo Rohingya National Council óibo, endilla daste añárattú plan program asé. Arakan Rohingya National Council to añára committee banaibólla raikkí de nam yián, tar baade ehón Congress to añárattú already asé. añára daste eggúa international conference banaiyóre, bekkún boiyóre, tebel utti dere fáisala gorí duniyare elan goríbolla añára endilla mone gorí táki. Yá ítara daste maincóttu fusár no loi, tarár ká tará kemon zai, tará dui dinor mazé meeting goríre, tará Arkan Rohingya National Council banai félaiye. Ibá to añárar name, en hoire ehón nam loire thana kesa cúru goijje. Yián ekkán daste beci beci afsusor hotá. Yián óile ki buli óile, ítarar ekkán daste siyasi oburiyot ze, siyasi bulugiyot na ze yiánor ekkán alamot. Cúdu ehón buli no, yar age yó zode ítara NSCN loi ítara thuañ kin ítara miliyóre, tará daste Arkan Rohingya National Assembly ore ARNA uggúa banail. Eri yó daste Nur Islam bái, Doctor Yunus tará accíl falla, ói no fari. Te Arkan Rohingya National Assembly Alliance ore banaiyé de to mazé tará daste yiánore tojoziya gorí no sa, yiánore tará sesai no gore. Halaki Arkan Rohingya National Assembly ore London or mazé gore disse jamaat asé. Zibáre daste Aikkafor zibá niki Iliyas bái asé, Iliyas báiye ze uggúa party goijjé, ibár nam óilde ki ARNA, Arkan Rohingya National Assembly. Te endilla uggúa jamaat ore zodi yar age Arkan Rohingya National Alliance buli daste di félaiye. Kissú din baade ibá yó daste hañzi giyé goi, asé né nai hoi no fari. Yá daste uggúa nam diye Arkan Rohingya National Council, ibá yó daste yar age accíl uggúa nam, Arkan Rohingya National Congress, Arkan Rohingya National Congress or political wing or nam basi raikké de yián. Ítara ehón diyóre boi táikke. Te yar lóti daste nam loiyóre thana-thani ói giyé. Te yián óilde ekkán afsusor hotá. Tar baade hotá óilde manúic iín ódode furan manúic, iín honó noiya manúic noó. Leadership de din ódode thuañ kin NSCN loi ítara ódode furan manúic, honó noiya manúic noó. Cúe Mong honó noiya manúic noó, furan manúic. Hotá buijjó né? Te ítara ek sátor mazé dhilla dhilla gorí féla. Étolla buli honó ekkán zagar mazé stable de, honó ekkán zagar mazé estekamat loi ítara no táke. Yar age tará ódode, yar age uggúa Free Rohingya Campaign buli ore tará goijjíl. Ibá yó daste uggúa koumor ijtemai yó daste Bohada Jamaat buli tará alliance dila gorí ore goijjíl de asé. Ibá yó ya hore giyé goi, Free Rohingya Campaign hore giyé goi, yiáno hoi no fari. European Council né ki hoiyóre yá uggúa goijjíl, ibá yó hore giyé hoi no fari. Te abar daste tará Muttaheda tor uore daste tará 19 party miliyóre tará daste hámica statement ókkol tará niyalai de asé. Te ítara yar ageyó bout dhilla party ókkol gorí saiyé, halotor uore tará daste nam ókkolore bodoli bodoli tojdid goríyore noiya ehón Rohingya, Arkan Rohingya National Council banai dili. Manúic to ódode iín na. Kiyólla leadership bedde ele uggúa óilde Thuañ King, ar uggúa óilde NSCN loi, ar uggúa óilde Cúe Mong. Iín tiní zon ítara óilde Busidongor manúic. Ítara Busidongore kuza biyu gore, ar ítara Rohingya koumor kiyadotore dibolla monti tará aiccé. Te ei hísabe ehón ziyán gorér yián Allar hukum, kiyó no, añárattú entezar gorá foribó, tará to beheterin tor uore kucíc gorí buli koumore daste ítara dawot der, koumore ham gorér buli hoi dahár. Te ere daste mazé miyalla zibá niki asé añárar Rezauddin bái, ARU Director General nizore nize dabi gore, tar baade furafuri yó no gore. Te ei obostár mazé íbaye hoiyé de hotábattá, tuáñra fúinno de hotá. Tar kiyalor mazé Rezauddin báire yó ere daste no dhaki de, ítara etolla íba bára kissú hotábattá hoótte faa za. Te ab hotá óilde ki, manúic óilde agor furanni no dode, te namore tará bodoli zadde eriya. Te ehón duni fartittú elómola foin ókkol asé, manúic ókkol asé, one ki goríbo yián dahá zaibo, koume fáisala goríbo ek somoi, aijjó koume fáisala no de, koume fáisala dibolla buli añárattú entezar gorá foribó. Tará sóiyi bábe ham gorédde óile welcome, ar golot goríle zendilla age gorí miti giyé goi, ei miti zaibo de.